Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari jawaban salam, ruan-ruan keluarga kawo takut ujan. Sekarang sekali, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mustaujibi likulli kamal, al-man'uti bikulli ta'zimin wa jamal. Wassalatu wassalamu ala man jama'a kulla khalqin wa khuluqin fastawa ala akmalil ahwal, wa ikhtussa bi jawami'il kalimi fil aqwal, wa ala man igtanama ta'asya bihi fit takhalluqi bi akhlaqihi wa syama'ilil hisan, minal ali wal ashabi wat tabi'ina lahum ala mamariz zaman. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa anshur wahfaz wa ayyid nahratal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Jemaah pengajian setiap hari Jumat yang hadir eleq sore mangkin niki, rahimani wa iyyakumullah. Baru niki tiang mendengarkan ceramah yang luar biasa dari Dinda Al-Mukarram Tuan Guru. Saq tiang mauq baru niki araq due. Saq pertame, berembe kelebihan aiq. Yang pun tesuruq isiq guru-guru laeq, adeq saq maraq aiq jamaq-jamaq. Biase-biase, jamaq-jamaq. Maraq baru niki dibahas berembe ruan kelebihan air, berembe ruan keistimewaan aiq luar biase. Bahkan tesebut isiq Tuan Guru baruq, bahkan dengan ojok niki kubur, basen Imam Nawawi rahimahullah, basen ulama-ulama saq laeq, bahwa air niki dibawa ke kubur juga salah satu untuk mendoakan orang yang sudah meninggal dunia. Araq dengan tebilin mate siq senine, sedih luar biase, wah ntaq bejanji cinta seidup semati, maka-makaan mate senine sampe jelo 40, lalun jauq kocor ojok nike kubur, mun beraiq kubur senine. Ape isin tetangge luar biase, amaq kake, setie lalo eleq senine sampe jelo 40 masih beraiq kubur senine. Maka-makaan ape jawaban, ndeq maraq menu meton. Ye wasiat senine kelaeq sendeqman mate. Ape wasiat? Lamun mele merariq malik, harus entiuq kupaq eleq atas kubur. Ye ampoq rajin siram, ye unin. Nyalaq ngaran niki. Niki lah tiang sami jadi air. Kemudian yang kedua, napi yang dapat kita ambil hikmah pelajaran dari napi aran dari Dinda Al-Mukarram Tuan Guru, saq kedue, tiang pelungguh sami harus tebedoe ilmu ra'i. Harus tetao ngera'i. Harus tepaham, lamun tiang pelungguh sami lumbar eleq sopoq dese, harus teikuti ruen tradisi kebiasaan eleq dese nike. Lamun tiang pelungguh sami lumbar eleq sopoq batur, harus teikuti berembe ruen care dengan. Lamun ikuti care dengan, insyaallah tedemen isiq dengan. Yang pun bedoe ilmu ra'i. Bahkan di dalam ibadah, tiang pelungguh sami harus tebedoe ilmu ra'i. Ibu-ibu, bapak-bapak, tiang pelungguh sami, seorang imam. Dengan jari imam, sendeqman Allahu Akbar, sendeqman takbir, imam niki harus nandang muri julu. Kembeq nampun nandang muri, sawwu sufufakum. Biasen imam, eleq gedeng pelungguh. Kun gedeng pelungguh biasen imam, sendeqman Allahu Akbar, mudi andang julu, nah. Muri atau mudi? Muri andang. Maka-makaan andang muri, sawwu sufufakum, fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah. Luruskan saf, karena saf niki adalah sebagian dari kesempurnaan salat. Napi maksud tesuruq isiq Rasul andang muri? Tesuruq bedoe sifat ra'i. Et gitaq makmum teleq muri. Sai jari imam, sai jari makmum kun muri? Lamun makmum kun muri saq bajang-bajang, saq tilah-tilah, saq solah-solah, masih kuat balung, edaq masalah bacang surat saq belo-belo. Maka-makaan sembahyang subuh, rakaat pertame surat Al-Baqarah, rakaat saq kedue surat Yasin. Ndeq naraq masalah, karena di belakang makmum kita anak-anak muda, masih-masih kuat, masih-masih solah, masih-masih bajang. Kun Mekah Al-Mukarramah, biasen tiang pelungguh, lamun kun Mekah Al-Mukarramah, salat tarawih sampe 2 jam setenge. Kembeq nampun 2 jam setenge? Karena setiap malam satu juz Al-Quran. One night, one juz. Satu malam satu juz. Lamun ibu-ibu kun kawo, one night three juz. Setiap malam tiga juz, jus melon, apokat, mangga. Sedangkan kun Mekah, one night, one juz, satu malam satu juz Al-Quran. Kembe nampun baca satu juz Al-Quran, supaya selama 30 malam niki khatam Al-Quran. Laguq ite saq jari makmum demen tedoang. Karena imamnya solah suara. Mbin bagus suara, mbin hafalan solah, mbin demen tedoang dengah baca Al-Quran. Ndeq naraq idap tengaja. Apalagi lamun tanggal 27 bulan suci Ramadan, kun malam tanggal 27 niki jaq siq belo ayat. Belo entan bedoa, belo entan bekunut. Imam Syekh Sudes niki belo-belo entan bedoa waktu malam 27, sengaq kun malam niki ie taoq malam nuzulul Quran. Ie taoq malam Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Ibu-ibu wah bedait kance malam Lailatul Qadar? Araq inaq-inaq, maka-maka sugul lalo wudu, yang sembahyang tahajud, sendeqman nyaur, lalo sugul ojok kun bowon. Dateng bowon, ie taoq wudu, maka-maka kun bowon, langsung nangis bedoe. Setengah jam nangis kun bowon. Maka-maka tebete siq bain, mbe jalen Papuq Tuan, maka-maka tedait kenyeke lalo nangis kun bowon. Eh, Papuq Tuan, tengoneq nangis kun bowon, ape jaq doe tie? Ndeqm naon menu araq nuzulul Quran, Lailatul Qadar, besinar tie lingkoq, kun dalem lingkoq. Maka-maka tecek-cek, ternyata senter terigu tie. Ikhlas ya, Bu. Periksa dulu, bang-bang baik bedoe, kun bowon. Nah, niki lah yang belum sami, jadi kun malam tanggal 27 bulan suci Ramadan, biasa imam kun Masjidil Haram lantang entan baca ayat. Biasa kun Masjidil Haram belo-belo entan baca ayat. Kemudian bin ayat belo terombok malik isin bekunut. Tiang pelungguh sami enggaq isin bekunut, Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait. Biasa pelungguh lamun jari imam, biasa tiang pelungguh araq kiai kun bale, araq Papuq Tuan kun bale jari imam, enggaq jari kunut, Allahumma hdina, Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina birahmatika syarra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda. Nah, seterusnya. Maka-maka terus, Allahumma syif anna minal bala, gairuh pun ini. Gairuh doang pedas. Apa je unin baca ya awal. Nah, niki lah tiang pelungguh sami. Sedangkan kun Mekah Al-Mukarramah belo entan baca kunut. Belo entan bedoe sampai setengah jam. Eleq malam tanggal 27. Tanggal 27 belo entan baca doe. Muq tiang pelungguh ite saq dengah doe, padahal ndeq paham apa saq unin bedoe, demen tedengah. Bahkan lueq dengan nangis, uleq sap pertama sampai sap terakhir, rata-rata dengan nangis. Bahkan jemaah umroh saq milu pun milu nangis, Papuq Tuan. Hebat Papuq Tuan, tiang ndeqman nangis, nie wah nangis. Maka-maka selesai sembahyang Papuq Tuan, baruq waktu bekunut imam, sugul aiq mate pelungguh. Tiang ndeqman nangis, pelungguh wah nangis bejulu. Angkaq ie, muq gitaq dengan nangis milu ke nangis. Nurut-nurutan doang. Niki lah tiang pelungguh sami, jadi ie pun perlu bedoe ilmu ra'i. Jadi ilmu ra'i, sawwu sufufakum, et gitaq ruen makmum kun muri. Lamun makmum te masih bajang, edaq masalah bacang surat saq belo-belo. Laguq lamun makmum kun muri dengan bayoq doang, dengan wah toaq-toaq doang, dengan wah lokaq-lokaq doang, umur 70 taun, 80 taun kun muri, ie bacang surat Al-Baqarah rakaat pertama, surah Yasin rakaat kedua, menurut salam obe mate makmum. Telah lalu kan? Ie pun perlu bedoe ilmu ra'i. Pade malik zikir, ande tiang pelungguh sami zikir, eleq sebagian taoq, Dinda Tuan Guru, lamun ndeq balin tiang, kun balin tiang, kun Pengadang, edaq aran zikir nyeribu. Jarang tedait dengan zikir nyeribu. Lamun araq acara zikir nyeribu, perlu informasiang keluarga. Eh, jemaah, malam ini nani et baca, et zikir nyeribu. Jari jemaah ndeq tenjo. Ie aran ilmu ra'i. Perlu baraq dengan ade saq ndeq tenjo. Kun Mekah Al-Mukarramah, setiap subuh Jumat, setiap kun jelo Jumat, maraq mangkin jelo Jumat, subuhnya, waktu tiang pelungguh sami kun sembahyang kun Masjidil Haram eleq subuh Jumat, biasa tiang pelungguh nike tetiraq isiq imam namanya sujud tilawah. Sujud tilawah niki jarang teamalang kun Lombok. Ie pun tiang pelungguh sami berharap lemaq Dinda Tuan Guru Sujana, kemudian Dinda Tuan Guru Khairun Nasirin, ade saq ajah keluarga, et bareng-bareng ajah jemaah, et iraq sekali due, et bareng-bareng berajah. Et bareng-bareng amalan searan sujud tilawah. Sujud tilawah niki tebaca surat As-Sajdah. Kun surat As-Sajdah, eleq tengaq-tengaq surat As-Sajdah, "Wa hum la yastakbirun." Langsung sujud, edaq ruku. Ye cara sujud tilawah, edaq ruku. Bareh ruku, ndeqman tetitung saq ini dah. Kembeq nampun sujud sunnah. Ye aran teparan aran sujud tilawah. "Wa hum la yastakbirun." Allahu Akbar. Langsung sujud, edaq ruku. Kun Mekah yen dah. Maka-maka jemaah umrah kance telu milu sembahyang kun kelemaq Jumat. Maka-maka milu sembahyang sujud tilawah dengan sujud langsung kance telu masih nganjeng. Apa unin saq uleq tengaq? Eh, agen pade sujud selapuq nuni dah. Apa nuni leq samping kanan? Dendeq ngeraos, batal sembahyang. Apa unin leq samping kiri? Aku yang puk teduk. Unin. Batal sembahyang telu. Ane kita punya samping, jadi perlu ilmu nah, ini. Nah, itulah ilmu yang tiang pelungguh sami dapatkan. Penting gati ilmu rai. Bahkan ilmu rai niki, basen ulama, masuk di seluruh aspek kehidupan. Ilmu rai niki bukan hanya eleq kehidupan masyarakat, bahkan eleq rumah tangga. Yang pun tiang lamun tetundang nasihat pernikahan, ndaq membahas masalah rai. Berbicara rai eleq rumah tangga. Lamun eleq rumah tangga, ilmu rai niki namanya pengertian. Harus tebedoe pengertian. Harus ngerti eleq pasangan. Kun pasangan tiang pelungguh harus ngerti. Sai jari semame, ape jari semame. Sai jari senine, ape jari senine. Lamun senine ndeq tao kaken tain lale, dendeq beliangan tain lale. Mun ketaon senine lamun kaken tain lale langsung tiwang. Ie doang mun beliangan senine tain lale tiep jelo, niki ndeq pengertian. Mun naon semamen begawean leman kelemaq sampe sore, dendeq sili pelungguh, kembe jaq amaq kake side uleq kelemaq sampe sore ndeq mauq senggitang-gitang, sang lalo midang jage, padahal ie ruen pegawean. Mule ie pegawean semamen uleq kelemaq sampe sore. Harus punya ilmu rai. Lamun base tiang pelungguh, pengertian. Lamun bedoe ilmu rai, saq mame paham eleq senine, saq nine paham eleq semame, insyaallah rumah tangga niki akan tentram. Ie ampun teparan aran keluarga sakinah mawaddah warahmah. Lamun bedoe ilmu pengertian. Kanda, lain waktu perayaan, ape saq mele mauq beliangan kedoang? Mbe-mbe lain ke mele mauq iraq kedoang? Mele taun baru, lalo tenaq taun baru. Araq beketuan pun bale, "Weh, Ustaz, tanggal pire taun baru ni?" Mbe beketuan tanggal pire? Tanggal sekian lah, eh? Maraq papuq-papuq saq beketuan, "Ustaz, tanggal pire jaq 17 Agustus?" Oke. Nah, niki tiang pelungguh sami, jadi harus bedoe ilmu rai. Itulah pelajaran yang bisa kita ambil dari jeda Al-Mukarram Tuan Guru. Mudah-mudahan guru-guru kita, ibu-ibu, mudah-mudahan kita doakan tuan guru-tuan guru kita, guru-guru kita, para ustaz-ustaz kita, para alim ulama, para kiai senantiasa diberikan kesehatan. Tiang pun pelungguh niki mangkin nggih, ampure, kun zaman mangkin sini, tiang pelungguh berada kun zaman fitnah. Zaman fitnah, zaman perubahan saq luar biase, akhlak semakin merosot mangkin niki. Tiang kemarin diundang kun Daen Gunung, araq layatan. Kebetulan kepala desa Saluh kun Daen Gunung meninggal dunia bije. Masih kecik bije kelas 3 sanawiyah meninggal dunia nine. Maka-maka tiang ketuan eleq bapak kepala desa kembe ampun meninggal bije niki. Ternyata apa jawaban? Gara-gara HP. Lelah laloq tegel HP, langan semenaqan bukaq HP, ndeq uwah metelah tegel HP, maka-maka pecah pembuluh darah. Pecah pembuluh darah, edaq napi-napi meninggal dunia. Ya, ibu tiang pelungguh sami, ampun perlu mangkin niki, ibu-ibu perlu jagaq bije jari mangkin. Karena pergaulan mangkin niki ndeq maraq laeq. Pergaulan mangkin niki dakaqan kun dalem bale, kanak masih mangkin niki lewat HP uleq pergaulan, bebas. Yang pun lueq kanak mangkin sede akhlak karena pergaulan. Mau apa lagi mangkin karing sendaq tiang pelungguh sami akan menghadapi MotoGP. Karing semendaq lemaq yaq bedait kance Valentino Rossi. Karing semendaq bedait lemaq kance pembalap-pembalap nike. Macem ruen dengan dateng lemaq uleq berbagai negara dengan adat istiadat masing-masing, dengan pakaian masing-masing. Tiang pernah diundang acara maulid bulan saq uiq kun Kute, kun Pogem, araq keluarga kun Pogem, Pengiling, Kemudian sombong, petewo araq keluarga, nike iye taq maulid. Maka-maka liwat iliq jalan, menut liwat iliq jalan, dia cuma dateng iliq tempat tujuan, beselewanan kance turis. Turis niki kance lime, pade sekeq sepeda motor. Sekeq turis, sekeq sepeda motor. Nine, seksi-seksi dah. Maraq bahasa Tuan Guru Baru, you can see, kamu bisa melihat kelelek saya. Et ndeq gitaq, mubazir. Et gitaq, bedose, dah. Nah, niki latihan belum sami karena perubahan zaman. Bapak Ibu rahimani wa iyyakumullah. Begitulah zaman mangkin kita berada di zaman fitnah. Yang pun perlu rapat kance ulama. Perlu terapat, perlu tiang pelungguh sami perapet diriq silaturahim kance para alim ulama. Perlu tiang pelungguh sami perapet diriq silaturahim kance para tuan guru, para alim ulama, para kiai, adeq saq ndeq napi aran terpengaruh isiq dunia luar. Adeq saq ndeq terpengaruh isiq lingkungan mangkin niki saq luar biase berbahaya. Itu sebabnya mudah-mudahan dengan napi aran, dengan kedekatan kita dengan para alim ulama niki, mudah-mudahan semakin menambah iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, niki saq pertama. Kemudian, salawat dan salam kepada junjungan alam Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan ucapan salawat iliq baginda Rasul, kita semua bulih syafaat kelak di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Oke. Kanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Taufik sudah hadir di tengah-tengah tiang pelungguh. Mun tiang mangkin araq sekediq doang. Ek tiang baceang leq sekediq, nubzatun min sifatin Nabi. Sekapur sirih dari sifat Nabi. Napi ruen sifat Rasulullah, berembe ruen sifat Nabi, mangkin tiang akan bacakan sekediq. Mun niki, lembaran niki dulu waktu di Mekah tiang baca di Syekh Mustafa guru tiang. Biase kun bulan Maulid, iliq bulan Rabiul Awal, di akhir hari, jelo terakhir kun bulan Rabiul Awal, biase ie tot bace niki kun gedeng beliau. Niki nubzatun, sekapur sirih, min sifatin Nabi, berembe ruen sifat Nabi. Perlu jari contoh, karena Rasulullah niki jari contoh. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatimal anbiya wal mursalin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah nabi terakhir, edaq nabi setelah Nabi Muhammad. Wa baina katifaihi alamatun nubuwah. Kun tengaq-tengaq bungkak Nabi araq tande kenabian. Mitsla baidatil hamamah, maraq ruen teluq dare. Dare ape tedare? Dare. Tedare jari teluq, ya. Niki maraq ruen teluq ayam, maraq ruen teluq manok kun bungkak, lamun base kasar, kun bungkak Nabi. Baina katifaihi, antara pundaknya Nabi kun muri niki araq maraq ruen teluq manok. Maraq ruen teluq dare. Bersinar iliq muri. Nikilah ie tanden kenabian. Niki tanden bahwa Nabi Muhammad adalah nabi akhir zaman. Ustaz, tiang masih periksa awak, araq masih maraq ruen teluq. Niki jaq daging tumbuh. Laisa bil tawilil baini wala bil qasiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeq tinggang laloq. Rasulullah niki ndeq tinggang laloq. Pun Mekah laeq waktu iring Kak Tuan, Tuan Guru Taufik, waktu iring Tuan Guru, Tuan Guru pun Mekah, Tuan Guru Nuruddin, waktu pun Mekah Al-Mukarramah, wah dait dengan sudan siq belon luar biase. Ande tiang nganjeng niki, otak ke niki eleq tiang, siq tinggang manusie. Otak ke niki eleq tiang. Saq muq pikiran sampe mangkin, berembe ruen kusen lawang. Susah, susah. Laisa bit tawilil baini, Rasulullah niki ndeq tinggang laloq, ndeq tinggang laloq, wala bil qasiri, ndeq keceq laloq. Ndeq dendeq laloq, ndeq tinggang laloq, semaiq-maiq. Wala bil abyadil amhaqi, Rasulullah niki ndeq bodak laloq. Wala bil adami, ndeq hitam laloq, ndeq bireng laloq, semaiq-maiq. Laisa bija'din, rambutnya Nabi ndeq keribo laloq. Wala bisabiti, ndeq lurus laloq. Lamun base tiang pelungguh, polak aiq. Maiq, polak aiq. Lamun ite jaq polak senduk, ya. Laisa bija'din wala bisabiti idza masya yatakaffa'u ka'annama yanhattu min sababin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau berjalan maraq ruen dengan entun oleq jurangan. Lamun pelungguh oleq taek gunung, entun gunung, jelap atau ndeq? Jelap, agak jelap. Rasulullah niki lamun lampaq gesit. Araq separo inaq-inaq lamun lalo ngaji, siq ade dengan ngaji macam taun mentelah. Maka-maka dateng pengajian Tuan Guru Zanaq dengan wah bedoe. Siq adeq lalo. Wa kana wa idza iltafata iltafata ma'an. Niki juga bagian daripada adab ibu-ibu, lamun tetempoh isiq batur, berembe cara Nabi, Nabi lamun tetempoh isiq sahabat, andin sahabat iliq sebelah kanan, "Ya Rasul," langsung iltafata ma'an, langsung ngengat andang kanan, selapuq awak. Ie cara hormat iliq dengan. Tiang pelungguh lamun tetempoh iliq mudi, langsung awak andang mudi. Ni ulun doang andang mudi. Nah, ngengat andang mudi bikin awak selapuq, ie cara hormat iliq dengan. Wa tala'la'a wajhuhu tala'lu'al qamari lailatal badri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajahnya bersinar seperti sinar bulan purnama. Thala'al badru alaina min thaniyatil wada', wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Ra'aitu wajhan Nabi ahsanu minal qamar. Basen Hasan bin Sabit, sahabat Nabi, saya melihat wajah Nabi lebih bersinar dari sinar rembulan. Ternyata sinar rembulan kalah dengan sinarnya wajahnya Nabi. Waktu beliau nganjeng ngadeg pun bawaq sinar rembulan, ternyata sinar rembulan kalah dengan sinarnya Rasulullah. Lamun ite nganjeng pun bawaq sinar rembulan, sinar rembulan makin terang, ite sire peteng. Khafidhat tarafi, nazaruhu fil ardi atwalu min nazarihi ilas sama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun lampaq ibu-ibu demenan nandang bawaq. Khafidhat tarafi, lebih condong beliau kalau berjalan selalu menghadap bawah. Lamun lampaq bawaq andang. Lamun ite kadang-kadang lueqan taq nongaq, napi mut gitaq layang. Napi mut gitaq dare, ya, dare batur. Niki tiang pelungguh sami, wa yabduru man laqiya bisalam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paling julun ucap salam. Niki, ie jarang teamalan maraq niki. Kadang-kadang, lamun jari ampure, lamun jari dengan beleq, jabatan tebeleq, kadang-kadang gengsi ucap salam bejulu. Padahal Rasulullah afdalul anbiya wal mursalin, nabi paling hebat, la nabiyya ba'dah, ndaraq nabi setelah Nabi Muhammad, wa yabduru man laqiya bisalam. Paling julun ucap salam. Sai-sai kanten bedait Nabi, beliau paling julun ucap salam. Lamun ite gengsi, et kembe ucap salam, ite kan tuan guru. Et kembe ucap salam, ite kan DPR. Et kembe ucap salam, ite kan sekda. Kebetulan seninan tiang pun bale mangkin ie jari sekda. Ape kenan sekda? Sekretaris dapur. Ah, gila tiang pun. Wa idza takallama. Karis kediq, ya. Wa idza takallama ruwiya kan nuri yakhruju min baini sanayahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun ngeraos, tiang pelungguh lamun ngeraos Nabi niki, ruwiya kan nuri yakhruju min baini sanayahu. Rasulullah niki lamun ngeraos, maraq ruen araq cahaye sugul dari celah-celah pageran. Maraq ruen araq cahaye bersinar sugul kun, lamun base kasar, kun gigin Nabi. Kun pageran Nabi araq sinar, bersinar keluar dari mulutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun ite ngeraos, aruan sugul pamaq. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuksiru dahna ra'sihi. Rasulullah kekereng bekejames. Sunnah bekejames, ibu-ibu. Rasulullah niki paling demen, paling kayun beliau bekejames. Ya ampun, Rasulullah niki paling bagus ruen, ampure, bulun Nabi niki luar biase siq solah. Rasulullah niki bereng solah ruen bulun. Ila syahmati udunaihi. Belon niki sampe bawaq daun telinga. Siq solah bulun Nabi, rajin bekejames. Ite lah masih bajang doang bekejames. Maka-maka merariq abot, watak maut. Wa ka'anna thawbahu thawbu zayyatin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakaiannya, berembe ruen pakaian Nabi, ka'anna thawbahu thawbu zayyat. Maraq ruen pakaian dengan saq girang jual minyak. Maraq ruen dengan saq meruen pakaian artin, napi Rasulullah niki rapi. Rasulullah niki santer isin rapi beliau. Lamun tiang pelungguh masih mondok tiang, biase lamun ndaraq rikaq kun pondok, kun asrame ndaraq rikaq dah. Mau berembe care, berkoloq ikut bau galang. Leman kelemaq, maiq ruen tangkong, ya. Maiq ruen pakaian, maraq ruen wah terikaq. Niki sunnah Nabi. Ndeq nape biase ite, pemikiran ite kun Lombok, Nabi nu pakaiannya compang-camping, robek kiri kanan. Ie ruan tawaduk Nabi, salah. Rasulullah niki justru pakaiannya rapi luar biasa. Namanya husnul hindam. Kun solatiyah laeq araq insya, diajarkan oleh Syekh Mustafa, kak Tuan Guru Taufik, ikan laeq araq insya imlak niki namanya husnul hindam. Apa kan husnul hindam? Eat berajah berpakaian, pakaian rapi solat. Jadi dengan saq kita demen doang. Ya ampun, waktu nyaur, ampun. Waktu bulan suci Ramadan ni karing 3 bulan eat puasa. Lemaq lamun tiang pelungguh sami nyaur, sunnah waktu tuis nyaur, sunnah saq pertama tesurut berjaq. Ibu-ibu, lamun tuis tengah malam. Sunnah, sunnah berjaq. Sendeqman duduk semame, sendeqman duduk amaq kake. Amaq kake masih sendeqman duduk ipin balik berjaq julu. Beserang, Rasulullah beserang, bekejames, kawih pakaian saq rapi, minyak wangi saq senget, ya ampun duduk sebinian. Ya Humairah, wahai istriku tercinta. Tuis tahajud. Demen, menun tuis sebinian, maka-maka kita semame, demen kita semame. Saq nine masih waktu tuis berjaq julu. Berjaq, bekupur, becelaq, bekincu. Kawih minyak wangi-wangian, sendeqman duduk semame. Maka-maka duduk semame, amaq kake, kak, tuis mbe eat nyaur bareng-bareng, maka-maka tuis semame, menurut kita, ya Allah, maraq due bidadari turun dari kayangan. Jarin semangat temangan nyaur demen. Jarin araq semangat mangan. Araq semangat nyaur. Ni maka-maka deduduk isi senine, maka-maka deduduk tinjot kemelas semame, suster ngesot. Takut lalu menurun, bulu macem lain, perikak, elor begerapak. Jadi seperti Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ibu-ibu, terakhir, wa kana niki detuah amalan niki jaq. Mungkin sebagian kita, sebagian besar tiang pelungguh jaq nenten muh amalan saini. Jarang amalan ini jaq. Niki tersebut kon kitab Syama'ilul Muhammadiyah, wa kana yaktahilu qabla an yanama bil ithmidi thalathan fi kulli ainin, fa innahu yajlul basar wa yumbitus sya'r. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibu-ibu, sendeqman tedeng, sendeqman mensare, sunnah. Apa sunnah? Sunnah becelaq sendeqman tedeng. Ibu-ibu, wah becelaq? Serobong nike kawih. Memang beli celaq. Kun toko penoq celaq. Jari sunnah becelaq. Wa kana yaktahilu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajin becelaq sendeqman tedeng. Sendeqman mensare, thalatha, telu kali. Telu kali becelaq. Sekeq, due, telu, sekeq, due, telu. Ie pun mensare. Sunnah. Napi niki fungsi? Fa innahu yajlul basar. Sengaq saq lamun becelaq sendeqman tedeng, bagus penenteng, bagus penyerioq. Lemaq pelungguh berembe-rembe kelingsir, berembe-rembe ketoaq lemaq umur 80 taun, 90 taun, bagus pengengat, bagus penyerioq. Demen tenyerioq, bagus pengendeng. Niki ie fungsi becelaq sendeqman tedeng. Niki sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yalbasul bayadha minat thiyab. Yang terakhir, Ibu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau niki senang yalbasul bayadha minat thiyab, beliau senang kawih pakaian putih. Lupa kan pakaian putih lah. Ceramah doang lah putih kan pakaian putih. Beliau lebih senang memakai pakaian putih, sunnah. Kembeq ampun pakaian putih, basen beliau, ie jari penginget bahwa lemaq lamun mati kain kapan warna putih. Kanggo kain kapan warna beaq, kanggo maraq basen Bapak Fauzi Sawi. Kanggo warna bireng, kanggo. Kanggo warna kuning, kanggo. Laguq biase kawih pakaian putih. Ie ampun pocong biase lamun menakut warna putih. Araq pocong menakut warna pink. Nah, niki ie ampun sunnah kawih pakaian putih. Napi niki? Saq pertame adalah tukaffinu fiha mautakum, adeq saq inget mati. Jari lamun inget pakaian putih, inget kain kapan. Lamun toaq inget kain kapan, inget mati. Kita senine doang perlu dengan mati tu. Nah, niki tiang perlu sami mengingatkan kita tentang mati. Lebih-lebih eleq akhir mangkin isiq lueq dengan meninggal dunia tiba-tiba. Senulung meninggal, ndeq nuah sakit, ndeq nuah kembe-kembe, senulung mati. Araq piran tu bale, kun bale, kenyeke lalo mancing sore-sore sambil ngerokok, teriq rokok mati. Rokok mati. Oke. Sekedar niki dari tiang. Oke. Mudah-mudahan tekican sehat walafiat. Jazakumullahu khairal jaza. Nggih, mudah-mudahan tiang pelungguh tekican panjang umur, murah rezeki, barokah dunia wal akhirat, dan di tahun 2021, mudah-mudahan kita semakin baik, siret bagus, siret rapet kance ulama, semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala, sehingga ketika kita meninggal dunia, meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Sekedar niki dari tiang. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekaligus izin pun arik dinda tuan guru. Izin.